Benet bikin slime. Kita mau bikin kelis slime. Apa dulu gitu? Lemon. Namanya apa? Gemelo. Sebelus. Udah. Udah belum? Terus apa? Sini. Pelan-pelan aduknya. Udah. Banyak banget. Ini keren. Green. Terus ini red. Terus itu apa? Warna apa? Yellow. Bagus. Coba tunjukin ke teman-teman. Masuk bulan seperti bola pingpong. Coba tunjukin ke teman-teman. Aduk. Tambah keren lagi. Tambah keren lagi. Udah. Bagus.
Nggak bisa. Tiup, tiup. Bisa. Buatin gede. Ya.